بسم الله الرحمن الرحيم. على هذا الشريط رسالتين كتبتا في أكتوبر 25 2015، إحداهما بالعربية والأخرى بالإنجليزية. إلى كل من يهمه الأمر. في سورة آل عمران آية 78 حتى 85 يخاطب الله في هذه الآيات أمة من أهل الكتاب كانت وقد آمنت ثم كفرت بالأديان السماوية، أمة أسماها الله بأمة مسلمة تؤمن بما نزل على إبراهيم وذريته. يخصص الله في هذه الآيات موسى وعيسى لكي يؤكد أن اليهود والنصارى هم من المسلمين. يطلب الله في هذه الآيات من الأنبياء وأتباعهم أن لا يكونوا ربابيين إلا على بيوتهم وبما هم يعلمون أو يدرسون. لم يطلب الله من الناس أن يتخذوا من الملائكة أو الأنبياء أربابا لهم بعد إذ آمنوا وأصبحوا مسلمين. يقول الله في هذه الآيات أنه سوف ينقذهم من أوهامهم بعد إذ أخذ ميثاق النبيين وآتاهم الكتب والحكمة مرسلا عليهم رسولا منهم مصدقا لما معهم من كتب وحكمة لكي يؤمنوا به وينصروه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلك إصرا؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. يؤكد الله في هذه الآيات قدوم ساعة من النهار يلتقي فيها الزعماء في يوم الجمع لكي يتعارفوا على ما كانوا وقد اتفقوا عليه، لكي يعلنوا يوم الفصل بين علم الماضي وعلم المستقبل في الأديان السماوية. يوضح الله في هذه الآيات أن يوم الجمع هو لقاء يتم بين زعماء أهل الكتاب والمسلمين معا مصدقين على ما جاءهم في جميع الكتب السماوية. أفغير دين الله يتبعون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. وهكذا سوف يهدي الله مؤمنين كانوا وقد كفروا بعد إيمانهم ثم شهدوا على رسول بأنه هو الحق وقد جاء مصدقا لما معهم وقد جاءهم بالبينات، والله لا يهدي القوم الظالمين. أهم ما أعدكم بالتركيز عليه هو حرم علماء الدين من إرهاب المؤمنين بتنبؤات دينية كانوا وقد تناقلوها عن رؤيا وأوهام شيطانية أو تفسيرات خيالية لآيات الله القرآنية دون أن تدعم تلك الآيات بعضها البعض من ما لا يقل عن 10 صور قرآنية مختلفة لكي تعطي النية الإلهية، فضلا
عن الرأي الشخصي الإنساني. يقول الله في القرآن الكريم أن الإسلام هو خاتم الأديان، وأن تنبؤات الله فيه جاءت تدعم بعضها البعض من صور مختلفة، وذلك لكي لا يحرم الله العقل من التفكير أو الإنسان من النشاط. لن تشرق الشمس من الغرب إلا أمام أعين مسافرين في طائرات تطارد الشمس في رحلتها إلى الغرب. ليس هناك من دابة سوف تكلم الناس لكي يوقنوا بوجود الله غير آلة التسجيل. لن يجتمع الشمس والقمر إلا في الخسوف والكسوف، والناس تنظر وتقول هذا سحر مستمر. أما اليأجوجون والمأجوجون فما هم إلا رأسماليون والشيوعيون. تقوم القيامة في كل زمان ومكان على أفراد ومخلوقات من الإنسان والحيوان في كل مكان، إن كل إلا واردها، كان ذلك على ربك حتما مقضيا. لن تحدث كارثة، لن يقوى الإنسان مع الزمان من التغلب عليها. أما راجفة تتبعها الرادفة، فما هي إلا ردود فعل لزلازل تهز جبالا كثيبة بما هو قابل على الانهيار. كان القرآن الكريم وقد أنذرهم منها، مما يؤدي ذلك إلى ردود فعل سياسية على الدول والمسؤولين. جاء في القرآن الكريم أقوال سديدة شديدة، منها قانون الوراثة والزواج، وجاءت أقوال متشابهة وأقوال تتفاعل وتتطور مع حاجة الإنسان مع الزمان. لقد ترك الله الشيطان يضل علماء الإنسان عبر الزمان، حتى أخذ الإنسان يظن بالأديان الظنون وهم لا يعلمون، إلى أن يأتي يوم يحشر الله فيه من كل أمة فوجا ممن يكذب بآيات الله فهم يوزعون، حتى إذا جاء الرسول وقال لهم أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون، ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ثم يأتي الدين القيم، الدين الخالص، وفيه خلاصة ما جاء في الأديان. ثم يعود علماء المسلمين يتفقدون خطوات أقدامهم وما كانوا يجهلون، والله يطلب منهم أن لا يتساءلوا أو يظنوا بصلوات المهدي ونسكه وظنون وسلوكه، لأنه بالحاجة لأن يمثل الناس أجمعين بكل ما فيها من عقائد وأديان. لن يحدث أي حدث
عظيم يزلزل بالوجود الإنسانية على هذه الأرض، طالما لا يزال 19 من ملائكة النار المسلمين هم من قاموا بإحدى الكبر. فهل يا ترى هناك من إحدى الكبر ما هو أكبر، ما قد يزلزل بالوجود الإنساني قبل 50,000 سنة، أو قبل وقوع واقعة لا دافع لها لن يوقفها شيء، يراها الناس بعيدة والله يراها قريبة. لن يرهب الله بالأديان هذا الإنسان، وهو من بعث فيها ما يغذي الذكاء فيه. ولن يشع الله بالنور الساطع في عين الإنسان عبر الزمان، لكي لا يرى البعيد مع القريب. لا علم بالغيب إلا ما جاء به الله في القرآن الكريم. هل يا ترى من يعلم علم الغيب إلا من القرآن الكريم؟ والله يقول: أعنده علم الغيب فهو يرى. أما حرب اليمن وعواقبها فقد ترغم السعودية على الاستسلام لأقوال المهدي، وهذا ما يقوله في الحقيقة علماء المسلمين. أما الرسالة الأخرى فهي بالإنجليزية: Dear Editor, many Christians were taught to believe in the so-called Antichrist, a man who will come after a falling away first, a falling away from all religions. So says the Bible. The Bible says that the whole world will believe in him so fast and so suddenly, at a time when people are so informed and so intelligent that they are refusing to accept the theories of punishments and rewards in all religions. The generation of the Antichrist will be intelligent enough to do their own miracles, thereby competing with the miracles of past religions. They would refuse to be treated like children or intimidated. They will demand logic and evidence and facts they can relate to. They will demand a new religion with facts and evidence they can see and understand. A religion that is extended from the fine prints of all God's books and religions. Fine prints with facts and evidence that our ancestors never knew they were there in God's books all along. Yet, one man they call Antichrist will be able to point that out to them. All Christians who believe in Moses and other prophets and believe in Jesus' resurrections must believe in the need for a new religion again to come by someone who they call the Antichrist. They have to believe in the need for change like they always did. They believed in many prophets before in many religions, and they believe that Jesus is coming back. So Jesus needs to come back to a generation
that can understand him and relate to what he says. He must come back with a religion that can speak to Jews, Christians, and Muslims and others who are awaiting for his resurrections. Antichrist must not be anti-Jew or Christian or Muslim. His message must be extended from all God's books, yet more focused, needs to be on the Holy Quran, since it is one of God's last books, or the only last book of God. Antichrist has to be a Muslim, since the Muslim's religion is the last one to be sent by God. We know there were too many religions and too many prophets before, and each have a different message, meaning a different message. And that means that the Antichrist must come up with a new message. The Bible says that the whole world will believe in him so fast and so suddenly, for in that day the days will be shortened, for no flesh shall survive there not. The judgment of God has to come down fast to protect people from destroying each other in a dangerous time. Many Christians believe that Jesus is God, and his day is like 1,000 years of man. Jesus called for peace, love, and sacrifice. His followers had to set an example of his sacrifice, so people will do the same. His followers said he died on Friday and rose 2 days later. He said, I am God. I'm going to die and come back after 2 days of my time. His followers had to leave Christianity alive. So they said that he said he died on Friday and rose again on Sunday, hoping to keep Christianity alive. Christians and Muslims believe in Jesus' resurrections, but the Jews believe he has yet to come. The Muslims claim to have God's last book and believe that the Holy Quran will serve man for generations to come. The Muslims never thought the Arabic language can be on wheels, having different meanings for different times. It's a language that can serve man all the time, any time, through sounds and changes of meanings based on time. The Arabic language demands cleanup, if not all change, by professionals of every generation. Calling the Antichrist a devil while admitting that the whole world will believe in him so suddenly is no different than calling his generation a stupid generation. Only Antichrist will be able to know the meanings of the fine prints in all religions. Calling the Antichrist a devil is like calling him anti-Jew and anti-Christian and anti-Muslim, simply because that means or proves to be he's a Muslim. I believe that is why they called him Antichrist. I also believe they are actually admitting that Islam is what will rule the world, since they say the whole world will believe in Antichrist.
In the Holy Quran, there are unexplained fine prints and omitted letters and words, as well as verses. God made the Prophet Muhammad to forget about some verses in order for the Antichrist to know where they are in the Holy Quran and what they mean and what other changes need to be done to correct. And thank you. Assalamu alaikum.